Halo para peternak babi, di video kali ini kita membahas tentang cara mengatasi babi batuk, pilek, dan sesak nafas. Jadi anak babi kita yang warna putih ini baru saja saya beli dan kemarin terkena sesak nafas, pilek, dan juga batuk. Nah, anak babi ini saya barusan beli dengan harga 3.500.000. Dia adalah babi SGI dari Natalia Farm F4 jantan. Anak babi ini kebetulan saya masukkan bersamaan dengan anak babi lokal dan mereka berada di sebelah sekat dengan pejantan saya. Dan pejantan ini kebetulan sekatnya rusak, jadi dia sempat menggigit babi SG ini, dan dia sempat stres karena badannya luka dan mulai sesak nafas dan batuk pilek. Maka ada beberapa cara yang saya lakukan untuk mengatasi babi batuk, pilek, dan sesak nafas ini, yaitu yang pertama, saya menginjekkan Meldoxy LA, antibiotik Meldoxy LA ke ternak babi, dan juga saya menggunakan vitamin ADE. Jadi vitamin Meldoxy antibiotik ini fungsinya untuk mengobati babi yang terkena leptospirosis, Enisiphilis, Velascours, enteritis bakterial, dan pneumonia. Jadi babi-babi yang mengalami gangguan dengan bakteri-bakteri tersebut. Jadi kebetulan babi saya ini memang dia sesak nafas dan batuk pilek dan juga tidak memakan. Jadi pada saat baru habis saya beli, saya taruh di kandang, dia tidak memakan, dan saya injekkan antibiotik Meldoxy LA ini dan juga vitamin A, D, E, dan juga vitamin B kompleks. Jadi semua vitamin ini saya injekkan dan juga dengan antibiotik Meldoxy LA ini, dan ada perubahan, langsung dia bangun dan mulai makan. Jadi lama kelamaan, setelah saya ulangi lagi di hari ketiga, dia mulai bangun kembali dan mulai makan sampai sekarang. Walaupun batuknya sudah berkurang, tapi yang ada masih ada lendir, ya, lendir yang ada di dalam perutnya. Jadi memang susah dikeluarkan. Dan saya sudah berkonsultasi dengan dokter hewan, dan katanya sekarang lagi musim pancaroba, jadi pasti babi akan mengalami sesak nafas dan juga pilek, batuk pilek, seperti itu, musim batuk pilek. Dan ya memang benar, sampai sekarang babinya batuknya sudah berkurang, nafsu makannya sudah normal kembali, tetapi dia masih ada lendir di dalam, ya. Pileknya juga tidak ada, tapi lendirnya masih ada. Jadi dia kadang-kadang dia mengeluarkan lendirnya, sulit untuk mengeluarkan lendir. Dan setelah saya konsultasi dokter, katanya memang musim pancaroba, jadi tidak perlu injeksikan antibiotik yang lain, cukup Meldoxy saja sambil melihat perkembangannya. Oke, yang kedua teman-teman, saya menggunakan salah satu antibiotik yang baru yang juga memang khusus untuk antibiotik untuk kelas 2 setelah di atas Meldoxy. Di sini saya menggunakan antibiotik namanya Ceftionel, teman-teman. Jadi Ceftionel 50 sampai 100 ml triple M, Certiofor Ceftionel 50 sampai 100 ml, obat infeksi pernapasan dan pencernaan. Jadi obat ini memang dikhususkan untuk pernapasan dan pencernaan, dan saya gunakan 1 ml
untuk anak babi dengan bobot 15 kg, dan nasinya baik. Memang sedikit perubahan, yaitu sesak nafasnya sudah berkurang, hilang. Yang masih ada adalah lendirnya saja ya. Jadi Ceftonel, antibiotik Ceftonel merupakan antibiotik yang bisa digunakan setelah jika kita menggunakan antibiotik kelas 1, kelas di bawah, yaitu setelah kita menggunakan meldoxi ya. Kalau memang meldoxinya tidak mempan, maka kita menggunakan Ceftonel 50 ml ya. Ya, ini produk dari Holland ya. Ini khusus untuk pernafasan dan pencernaan. Jadi teman-teman, kita harus tetap berusaha untuk semua ternak babi kita yang mengalami kondisi-kondisi seperti ini ya. Saya menggunakan Ceftonel ini dan sudah saya suntikan, dan saya menunggu perkembangan 1 minggu depan. Kalau masih ada, maka saya akan naikkan lagi menggunakan antibiotik di kelas level lebih di atas lagi, yaitu saya rencana menggunakan Interceptin ya, atau Limoxin ya. Jadi rencananya saya akan pakai Interceptin atau Limoxin setelah ini, bisa digunakan itu. Baik, yang berikut, yang terakhir teman-teman, saya juga menggunakan ramuan tradisional. Di sini saya menggunakan ramuan tradisional, yaitu terdiri dari kunyit, halia, bawang merah, bawang putih, dan kemudian saya campurkan dengan garam sedikit, lalu saya blender dia. Setelah saya blender, saya campurkan itu ke makanannya, ke pakan komplit yang saya punya. Setelah itu saya aduk sampai merata, lalu saya kasih ke induk anak babinya. Jadi sudah saya dua pagi ini, tadi pagi juga saya kasih dengan ramuan itu, kemarin pagi juga, dan kita lihat perkembangannya apakah masih baik, nanti kita sesuaikan lagi. Dan yang berikut bisa ditambahkan juga dengan susu. Rencananya nanti saya akan menambahkan susu dan gula dan juga madu. Jadi teman-teman yang punya kendala seperti ini, hal yang sama bisa menggunakan susu, madu ya. Tambahkan susu dan madu campurkan dengan pakan tadi, dengan ramuan tadi, yaitu kunyit halia, bawang merah dan bawang putih. Silakan teman-teman mencoba, semoga memberikan hasil yang memuaskan, karena saya juga sementara mencoba ini dengan menggunakan 3 cara, yaitu 1, menginjekkan antibiotik meldoxi, LA, vitamin A, D, E, dan vitamin B kompleks. Yang kedua, menggunakan antibiotik kelas di atasnya, yaitu Ceftonel, dan jika belum memuaskan akan menggunakan Interceptin dengan Limoxin. Dan yang terakhir, yang ketiga, menggunakan ramuan tradisional, yaitu kunyit, jahe, bawang merah, bawang putih, dicampurkan dengan pakan pabrikan, ditambahkan dengan susu, madu, dengan gula ya, atau gula merah ya, gula pasir atau gula merah. Campurkan ramuan tradisional itu secara merata, lalu dengan pakannya, lalu berikan ke ternak babi. Oke teman-teman, sekian video saya tentang cara mengatasi babi batuk, pilek, dan sesak napas. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan.